Assalamu alaikum. Ngasi harumwa ye maulida yahe mashuhuli ya Amer Dini. Zikelekele, zikelekele iyo barabia. Shati munadhim hapa sawa, hapa sawa. Hapa sawa. Namkaribu. Namkaribu, namkaribu. Kwezi mabwana harusi, tawanuza wa tsia usoni, wa ukaribu, wa kuya na mwono. Baba bwana harusi, yatendea, wene bwana harusi na mzima wa sawa. Baba bwana harusi, yatendea taswimu yahe mabwana harusi. Awa masainu zeno kwesa zikiri. Na mafloka ya, kana za mikro zini, Chacha Fatman, na Makasimu Mwane, sha ngezi ya Mikujo, mwana wa Abdul Fatah. Abo, toka mshishia ndo, wanu, ule mwana, sabu wa kwa mtu wa wanu, nje tu wa zestima. Mtu kande baba bwana harusi, anu baba bwana harusi, kama shishia, watu kao, ni mwanza o, kabo, basi, watu kao, wananya o, kabo, baba bwana harusi kao. Na mabwana harusi, ngamtoka iho Tubi. Mabwana harusi, namrenge ze za hanyu. Ngizo, mwana maselimu. Bali. Wahentsi heze daraja zahao kwezi. Mabwana harusi, sha, wakentsi heze daraja zahao tsena. Mabwana harusi, wakentsi wa heze daraja zahao. Kutuo, tafsiri. Mabwana harusi, na mwene baye, na tafuzo pia izo zahanyu. Hata walo munga mtoto wa uwa. Tsena mkentsi. Namkaribu mabwana harusi. Namkaribu mabwana harusi kwezi. Tango djitukufu ikao mwaswili pvanu mwono mdji wa bwana harusi ikao hadungana na wananya babahe, nane famiyi yahahe pia ngopva. Apvo apvasa inu, ze ndrongoo isa zikiri, ngarilindao ridje rihundre ze ruhusa za uhadisa eka ye mabwana harusi pia wakantsi. Eka ye mabwana harusi wo wendji, wa Osman, apvo idjo badjuwa, ngwa mana ikao kuhondze mabwana harusi ya wadunge bo mwanama ahi, dunga uhentsi mabwana harusi heli ya lazimu wakentsi, ridjo undja ndziani. Marahaba watukufu wa Marengwe, isa mwaswili pvanu, amono ka ho dingoni ho kwezi. Bwana Zozo, angalia ho dingoni ho urekebishe, o wandru wakentsi ndayi ho dingoni ho, ba wandru wahima ngo wendji, na ngapvo ze place za ukantsi kwezi. Bwana Mazozo, angalia wanama mtsoka wananyasiwa. Haini mdru ya djamu na wakentsi ba o wandazi, ngapvo wandazi, ngapvo watoto, ukantsi regezele tengwe. Ona, eje ni sende meni pia, sa inu pvanu. Mfumu ntsi djao ndo yi, shele. Ndo yi, mfumu ntsi djao. Iwe futur bwana harusi. Kaya, apvasa inu ngamlindao ye ruhusa bo mwanama Salim Badi, djemri radise ye mahafali. Ze ndrongoo zisa zikiri, le tengo likantsi, mashoko, tengo litukufu, ikao litsanganya ye Ngazidja. Ngapvo mndru ya Rabia Mdzani huka ono le gari la mufti ngalindjiao harumwa parking ya. Apvo kwezi, ngarisho, udo, tsana kuziba ya, apvo pari hata ya lidjo walio wasuliba. Sha ngapvo mndru ya Rabia pvanu, kaya, le gari la Amrengo shantsitowa. Sanga lidjao, ngadjo utulwa harumwa sholanga. Ngadjo utulwa harumwa sholanga. Ngadjo mwona pvanu apvo zalungwesa zabi. Apvasa le tengo isa likantsi. Apvasa zeru sanza ho. Mshaka kwa. Wajua kanu watu wenye sanza no mzimu. Wadje wa Rabia Paradise, waregeze mikro zinu, mwanise mahafali. Ama amri ya djabando kamufti nge ndziani, ngapvo mwona ye le gari le ya parking. Apvo gari lidao, mufti ya watu limu ndango, erizo hadisa zaka. Ndrongoo zazikiri, ngari wono ye, wanu walazimu le shughuli pia wa pvanu. Mashangwa, mashangwa, ze shughuli kwa hayi, riwaswilio malahoni, ridjendo ito waze supa djema ikao ndo djuka utu na pvanu. Apvasa inu, ngamwishilio wanama, wazee wangu wenye zeno uzimu, amwono kwa hata ndo ridjini, kiwango ndo loja ndo, inshallah. Toka ze mikro zinu ziane mwizo. Uyitoke, shawa, lelo, wamba kani mnenge ndo kwe mali. O, kedjaka, apvo, namba, ndo zilwa djina, ndo djatsi zibitsi ulwa djina. Sha mtsu ndo eleza izo ndo wamba wankwezi. Amfikiri kambwese, wamba nirenge apvo, wakana, emana wamba nirenge mikro inu hata mpaka wena. Si haku, unanda. Apvasa inu ngamlindo ruhusa ya uka emndru djongo wa uheya, apvasa inu ngamwono ka mwengoni mwa wandru wandru wafunga ze ndrongoo zinu. Be, zikwa wangu, mdjomba hangu, ngena ze titre pia usoni mwami. Monsieur Almas, tu, ngudjo. Apvo amfikiri ka, wanu mwengoni mwa wandru wandru wafunga ze ndrongoo zinu. Apvo halisa hawaswili. Apvasa, amono kaya, djoka mbuya apvasa, udjo dungana na mufti hudja pvanu. Apvo ze ndrongoo zifanyiswa. Kayo nde mana kao, zozo nge pvala, ani ya udo, hudja ya beka, nara niseba. Mashallah. Mashallah, ngamwono le tengo litukufu ikao liwaswili hunu. Ya ukaya, mashuhuli kao mendji sha. He djirima yahe, ye ntsi ya Mbadjini. He djirima yaho mdji wa Dembeni. Ikao lelo, he djirima yaho mdji wa Panda ikao, mwengoni mwa le shuhuli, he djirima yaho mdji wa Tsaweni. Kapitali nkuu yahe Mbure. Wanadamu warenge mafuku ngwao pvanu, apvo le shuhuli inu yahe mzee pia. Amlindo mwanama zuku wangu, Selimani, wengo tu na Nambiya ukaya nyimbo yi wanu walo mu wapvo, nyimbo yi lazimkewa. Rangise. Apvo pvo, ngodjo kamu kiba eshida, undo programme. Hamrumu. Mwana ba Black. Namkaribu kwezi, ba ngari kidjuwa ni kanga nyumbani. Natoke shughuli ya tunda sinanyi. Namkaribu mrenge fungu harumwa ze place za mlazimuni. Aba. Namkaribu kwezi. Namkaribu kwezi. Namkaribu kwezi. Mwana ba Black namkaribu. Amfikiri ka Mufti al-Akbar, hahisa hanka Fundi Ali Muhammad, yadje ya rambe karabise mahafala. Ye, heli na Fundi Ali Muhammad ya waswili pvanu, mdjoka ungene ruhusa ya irenga usoni mwa Mufti kwezi. Apvo hapvasa inu, ngamdjo ni ure ruhusa ya saya. Mwana Masidi Madi, karibu pvanu. Karibu nu. Karibu, karibu. Beza. Apvasa, ngamfikiri ukaya fundi Ali Muhammad Zakaria, olange na ye ruhusa, tsimwambiyeni ukaya inu wakati. Ye mze wangu, suku wangu, Almasi ya waswili, apvo zinu pia zifundi ya wapvahe, fundi Ali Muhammad Zakaria hawaswili, apvo apvasa inu, ngamfikiri ukaya ndo mze Ibra Mwinyi, uwo ndo pia radise mahafu. Ibra Mwinyi, tsuwo, sambuzo hudja mbapvi, hudja mbapvi. Karibu bo mbaba wa bibi harusi. Karibu bo mbaba bibi harusi, udje hunu. Udje urenge plasi, karibu hunu. Mwanama Ali Muhammad Zozo. Karibu kwezi udje urenge mikro inu, udjuwe izo uwambia le tengwe amane linu. Eka isa mwono harumwa mabavu. Mwanama Zozo, karibu kwezi udje urenge mikro. Mikro inu ya haho, udjuwe izo udjuwa hamba, hapvasa baada le tengwe isa likantsi, nami ngamwono watukufu kao ngwawaswili hunu. Mwanama Ali Muhammad Zozo. Si on met le micro ou pas ? Est-ce qu'on met le micro ou pas ? Ouais, je... Kwezi. Commence à parler, j'allume. Ouais, de toute façon, il faut qu'il va commencer. Tu me dis top, j'allume ici, après tu vas parler. Kwezi watukufu wa Ngazidja, wa mila, watru ha kujimla, ikao watrendwa ni fundi Ali Mohamed Kassim. Sha fundi Ali Mohamed Kassim hawakili fundi Mohamed Ali Zakaria. Hawakili, bala tsimenzeni wakaushi. Ali Mohamed Zakaria. Amwenge kwezi. Hele dzina lahe mafundi jimla. Hele dzina lahe ntsi ya Mbadjini. Ikao entsi ya Mbadjini yo kwezi, itrendelwa no mdji mtukufu wa Fumbuni. Idungwa no mdji wa Dembeni. Idungwa no mdji mdjomba wahe Mbadjini na bana Mbadjini do. Apvo ngapvo nambe ka ye shuhuli tsi mundro. Hauka ye shuhuli ngiyo na mdzadze, ngiyo na mbaba, ngiyo na mdjomba. Inde mana komi hurongoa hauradje, katsirongoa na mrongolwa wa Mbadjini. Hauka ngiyo na mbaba, ngiyo na mdjomba, ngiyo na mdzadze. Kwezi. Apvo nge hawakala, apvo hadjali amani kwezi. Na wakiliwa ne Mbadjini. Nele daho djitukufu la Dembeni. Ikao ye shuhuli inu kwezi watukufu wa Ngazidja, inu ibalia malaho mayili ya Dembeni. Yapvo, ani, emlolwa Mdembeni, ye mlola Mdembeni. Haizo, tsikandza nimoniseni kaya wo nde malaho matukufu mayili ya Dembeni. Ndele daho la bibi harusi, nele daho la bwana harusi. Apvo nge yapvo tsikandza nimwambieni kaya, hele dzina la Wambadjini, hele dzina la ho mdji wa Dembeni, wandru munimbesheleni marahaba, ba mreparwa, yo katso hudja, nasi rimparani, mdja, marahaba, marahaba, wassalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Hodjumwa marahaba, kapvano djumwa apvo kwezi. Orishe mze wahe mila, mze Zozo, ngamumdjuwa uka wandru wa mila wafurahi baada wano mze Zozo harenge ze micro zinu. Hapvasa inu ngaridjao harumwa ze programme zahe shuhuli. Ngamdjo para fundi Abdulaziz, mwa fundi watru yadje yarenge ze micro zinu, yendese le bakia lahawo kwezi. Tambelike Fatiha kwezi. Alo, Jabal Lail. Fatiha. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. وصلى الله وسلم على نبينا محمد وآله والحمد لله رب العالمين. بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله ثم الحمد لله. الحمد لله الذي جعل الزواج وسيلة لصون الأعراض وجعلها من سنن المرسلين وجعلها آية من آياته أفلا تتفكرون. قال تعالى: ومن آياته أن خلق لكم من أنفسكم أزواجا لتسكنوا إليها وجعل بينكم مودة ورحمة إن في ذلك لآيات لقوم يتفكرون. صلاة وسلاما على من بعثه محمدا صلى الله عليه وسلم القائل: إذا آتاكم من ترضون دينه وخلقه فزوجوه، إن لم تفعلوا تكن فتنة في الأرض وفساد كبير. سماحة الأستاذ Yahe hafla yinu, yahe bwana harusi mtukufu wahatru, Amir Swalih, pvwatsina udiwaza ye binti wahahe la maruru, Sophie Mansour. Haizo kwezi, ikiri waswili makati hama nda yanu, na wakati dja unu, si karisubuti radeleya ndugu za saya, isondo kasudunga Qur'anul Karim, ngi wakati ula rindjiya harumwa ze barnamaji na mbali na mbali, induka namdjwenda no mkaribisa, بالتكريم والتفضيل. Imwana hanyu mtukufu, القارئ المعروف، قارئ الدولي، Muadh Yusuf, فليتفضل مشكورا ومأجورا. فإذا تليت القرآن فاستمعوا له وأنصتوا لعلكم ترحمون. Eke Kur'ani ngiyo somwao, wandru ndazandro wishiya ndrondrondro, ba ngedjo ka shifa ule hatru sontsi piya, insha Allahu Taala, ikaye duwa na dalau lahe dola inu, Mwenyezi Mungu yaidjaaliye ilese maha mindji, insha Allahu Taala, handza hi Rabbal Alamin. Bengi ya mapvasa inu, iko watukufu wa sabaka nike ikari uye yateni, ngamdjo mbike yateni kwezi, فليتفضل مشكورا أستاذ معاذ. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء. واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام. إن الله كان عليكم رقيبا. وآتوا اليتامى أموالهم ولا تتبدلوا الخبيث بالطيب. ولا تأكلوا أموالهم إلى أموالكم إنه كان حوبا كبيرا. وإن خفتم ألا تقسطوا في اليتامى وإن خفتم ألا تقسطوا في اليتامى فانكحوا ما طاب لكم من النساء مثنى وثلاث ورباع. فإن خفتم ألا تعدلوا فواحدة أو ما ملكت أيمانكم، ذلك أدنى ألا تعولوا. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والضحى والليل إذا سجى. ما ودعك ربك وما قلى. وللآخرة خير لك من الأولى ولسوف يعطيك ربك فترضى. ولسوف يعطيك ربك فترضى. ألم يجدك يتيما فآوى. ووجدك ضالا فهدى. ووجدك عائلا فأغنى. ووجدك عائلا فأغنى. فأما اليتيم فلا تقهر. وأما السائل فلا تنهر. وأما بنعمة ربك فحدث. ألم نشرح لك صدرك. فأما اليتيم فلا تقهر. وأما السائل فلا تنهر. وأما بنعمة ربك فحدث. صدق الله العظيم. بارك الله فيك. شكرا. شكرا. Bwana harusi mtukufu, djuangalie bwana mshafa asome Qur'an. Djuwa kana baraka. اللهم اجعل القرآن العظيم ربيع قلوبنا وشفاء صدورنا وجلاء همومنا وهمومنا وذهاب أحزاننا وكفارة لسيئاتنا وزيادة في أعمالنا وأعمارنا وبركة اللهم في أرزاقنا ونور اللهم به بصائرنا وأبصارنا. مستمعونا الأفاضل الحضور ومستمعونا الكرام في أنحاء العالم، نستمع الآن إلى كلمة الوعظ والإرشاد. مع فضيلة الأستاذ الأخ الفاضل الكريم والمبجل علي محمد زكريا، فليتفضل مشكورا ومأجورا. الحمد لله. الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف الخلق سيدنا ونبينا ومولانا محمد صلوات الله وسلامه عليه ومن اهتدى بهدايته وسن بسنته وعلى آله وأصحابه غرة الميامين. أما بعد. Kwezi mafundi watukufu, wazee wa mila, السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Mwananyasi mtukufu, yakaurisomeye Qur'ani, Mngu namdjaze kheri, Mngu yarinike wananyasi, na wananyasi, na wanashe watru, na mazuki watru, bali hata wababa hatru. Mtrume swalawatullahi wasalamu alayhi, eka isha Ibn Mas'ud usome Qur'ani, haka udodjibiwa hakuwa kwa taudwa baka rauhina ya Aba Mas'ud. Ridjibize wa Ibn Mas'ud e Qur'ani. E Qur'ani hakika ni tukufu, na mi tsiono ndrongo zandjibiza usiku wa leo hakaya hata zendzi wizo, wizo, wizo kadjaka udisa. He namna e Qur'ani, leo awali mara, rilo harumwa shuhuli, Qur'ani yakausoma wandru wadaza. Mngu namdjazeni kheri, zisike mwando mwiso. Zidodumu ha kheri. Mwananyasi mtukufu yakausome Qur'ani, akusome akaya: يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا وآتوا اليتامى أموالهم إلى آخر آية. صدق الله العظيم. Mwenyezi Mungu hanamba hindri kwezi watukufu. Narangalie na Mwenyezi Mungu yandise aya, hamba: يا أيها الناس, kadjamba يا أيها المؤمنون, hau يا أيها المسلمون. Sha hamba يا أيها الناس, yo amma. Amma hina mwanadamu yontsi pia, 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 pia. Kadhalika kahamba ye Mrisilamu. Hadjana na fi'lu amri hamba: اتقوا ربكم. Namsane, mhawili, mshenkeze, e mtrume kaunde mwapveshe waye, mre Mwenyezi Mungu haizo kaunde yamwambiyani, اتقوا ربكم. Namre Mwenyezi Mungu. Ikawe Mwenyezi Mungu الذي خلقكم من نفس واحدة. Hamumbuni haulawana na mbaba hatru Adam, na mdzadze hatru Hawa. Sha yende hata harusi yambiya kawaidhiya watukufu, eka wadzadze ngwadjo ukubali waishiye. Sha ila ndele bumba la Mwenyezi Mungu yawaumbia, le namna ila. Kwadja paro kamba pvahanu waka makini. Hamba namre Mwenyezi Mungu ikao nde yamuumbani. Mumwesheleye, hena mahala ikao ndo mdjo ukaya. Hena pvahanu ikao ndo mdjo upvira. Hena ntsi ikao ndo mdjo uhundriha. Namre Mwenyezi Mungu. Kapvatsi mahala mwanadamu yabidi yakaye, yambe hunu ntsina udjo ura Mwenyezi Mungu, hula mdjo ura Mwenyezi Mungu. Hauredjeyi wananyasi ikao, Ndo wangu wa Komori wadja pvanu, wadja mbali pvanu ngasi manga. Komori, Mnyezi Mungu koko Komori mbali, yoko udja Farantsa ye mbali. Mnyezi Mungu ye mdzima. Mnyezi Mungu hariumba haritsangaza zontsi pia. Shamba ukana rido fahamu, rido tunda, ritsitsindze, ritsiungulane, ne Dhul Arhami yahatru. Dhul Arhami, tsi nde namna rikohelewa si wa Komori. Ro upande wa mbaba haho, ro upande wa mdzadze haho, yo nde Dhul Arhami yaho. Ngebidi uyandze, uyidhame, tsi mpaka utsonika mali, tsi mpaka usha irongoze ndro. Nde mana ka ngodjo ondro wasaya, ohandzo wanduze mbaba haho, mani namna kwandzo wanduze mdzadze, baiki na mwando watso udjibiwa. Baiki na mwando watso udjibiwa. Eka wanu wandru wandzo wanduze mbaba haho, wanduze mbaba haho ngwa wandzao, wo kwadjibiwa, ka iwono haba. Yewe ye hindri, na kuna udjo uka hindru, Mtrume swallallahu alayhi wa sallam ukaya, eka ngwandzo uke na umuri mle, tsoka wa umuri mle, eze ndrongo udjo uka ufanya hunu duniani, ifo wandze owahuzaya, bandi Mnyezi Mungu nde udjo unike taufiki ya uyeshi duniani. Wanu ngwadjo fikiri wala ngawena mataka, ngawena mali, sha wanu, she namna ndo uonao, ni namna ze biso, wo udjo uyeshi maha 20, ufanya ndrongo za maha 300. Na pvala uyeshi maha 20, wantsi athari. Ila nde namna ikao, uko wandzo wanduzaho, uko wandzao wahundru. Bayi bwana harusi kwezi mtukufu. Undjia harumwa ndola, ndola inu amana. Inu amana ndziro. Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ikao amrisha. Wakati walola bwana harusi, hau bo bibi harusi, kutsi harumwa amri yange yontsi. Sha hauredjei harumwa aya, ulamba ukaya mtsidola ze mali zo wanatima. ولا تأكلوا أموال اليتيم, mtsile ze mali zo wanatima. Nde kinyume kwezi watukufu, yo nde zidjiriwo makati rilo nayo yanu. Mdzadze mdru ngufo, hau mbaba mdru hafu, wananya mbaba hahe, waonoke mwana, wande wa ritsindje yo tsongwa lidi ya wandru. Wande warenge ze mali wamba zinu zahatru hunu wanduza mbaba. Mbaba yaza wana, yawalela, yatumane na mdrumshe. Wanduzahe, warongoze ze mali wamba zinu kazidja ustahiki. Mastaajabu naona, na pvanu rende wandru kawa mdrumshe urithi. Mdrumshe urithi. Ngasina mwananyasi. Yafariki, narifehemu kwezi watukufu. Yaza wana, baha wo wana, yapvato wana ngo hatwari. Wadjuwe mdzadze akana mdrumshe, wende wamhimila mdzadze, bali kadjazana mbaba hahe, warenge ze mali, watale gari, baha baha, ze mali kwazidjo unikiwa zo, sha mpaka kirtari ngwatsaho wandzani wa mbaba re notaire, wamba na mwana mbaba hadjafanye papier. Wadja wane wana samba ntsina usinya. Hauka yo haki yaho ne mdrumshe. Mi mwandzani wa mbaba haho kweli. Sha ho usidja udhulumu mdrumshe mbaba haho. Na yo haki yahe. Ngena funvu harumwa mirathi yaho. Sha ngamtsotse hamrenge yo. Narifehemu ze ndrongo izo. Yapvo haurongoza. Wanontsi pia ka ngarendo harumwa ndola. Ngarendo harumwa ndola. Mwananyasi aka usome Kur'ani hamba ukaya. Narilole. فانكحوا ما طاب لكم من النساء مثنى وثلاث ورباع. Sha kazidjatosha, e Mnyezi Mungu hamba hindri, hadja hatia sharti, adatu sharti. Hamba فإن خفتم، فإن خفتم ألا تعدلوا فواحدة. Yapvo mdru nalole mdzima. Halafu ngapvo wandru, kwezi watukufu, koma walo pvanu, eke katsuwadjuwa. Wohamba ula ngu ntaabisho, ifo nimlole. Mnyezi Mungu hamba, وعاشروهن بالمعروف. Na mweshi harumwao ha zema, au وسرحوهن بإحسان, hau mwarentsi ha zema, nde kinyume. Relola, si ulola ha wema, ha wandru 10, ha wandru 100 hozidjuwa, eka ngarantsiu, baya na nkodo. Bayi bo bibi harusi, bwana harusi kwezi. Unikwa mdrumshe ngebidi umzingare, tsi mbabahe, tsi mdzadzahe, katsi harumwa amri ya Mngu wa tsipi. Sha pvaho udjuwe amana ulo nayo, hauka yo amana, umzingare he namna ya lazimu, umlise, umnuse, umvaze, umfanye na ndrongo zontsi pia. Ro o unono wahe udjuwe, o uwade wahe udjuwe. Sha tsi ke mwade, urenge maudumbe hao hao, amba kaenda baki wa mitsu saha mdru irewe. Utsi ubinadamu. Pvapvo bibi harusi, Mtrume swallallahu alayhi wa sallam baka wandru wararu, zi amali zahao kazina heyo mdjumwe mabawa, kazina ukubaliwa. Hama nde mdrumshe, ikawe mdrume wahe hamwamba naralale, kadjamba narafanya ndrongo tsizo, hamba naralale, hamba mwangalwe seri, ba ngedjisao. Ngedjumwa laana hata usiku ushe. Ne mdrumwa, hau mdru hazi, ikao katsamwa ze amri zahe mfomi wahe, e patron wahe. Daula. Ila mkadoka na ngoma nyindji, فإنه مفتاح الطلاق, bo bibi harusi. Ba ngoma nyindji, yo utsongesa idja wo ndo mwango wa twalaka. Sha pvaho, bo bwana harusi pvaho, ndo ufanye za lazimu, bala mdrume yo udjo ukanushuza. Mdrume yo udjo ukanushuza bo wazee. Yengo zidjuwa, wadjibiwa, mafungula, wapasikelekele, apvata utshuza, wadjo ntshuza, bweke tsikauli. Mdrume udjo ukanushuza, hauka ngusababishe mdrumshe yarohe harumwa etwaa ye mdrume, ye mdrume nde zitafanyao, daleka wofunga ze shiraka, owanashe wahao. Ba ibo bibi harusi kwezi, mkado fufa itswa masihu, mkado zia madji pvwasi hazi, mkado tsambaza ze nkarwa. Wassalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. شكرا. اللهم اجعلنا من الذين يستمعون القول فيتبعون أحسنه. أما قبل الدعاء، أستاذ المحاضر، أستاذ علي محمد زكريا، ngusaho udhuri, wakagulidwa mahali hasa tsena basa yinu, pvingapvo wakausaho udhuri wa harumwa leti yungu mumsamihi ya roho kwezi. أما الآن, ngadjo udunga ye dua, ya humbele ye dua yinu Mwenyezi Mungu yaitre baraka handza ya Rabbal Alamina, pvwadzima ne Sheikh wahatru Yusuf bin Ibrahim, فليتفضل مشكورا. ما شاء الله. اللهم بارك على هذا الزواج واجعل فيه أولادا صالحين وأموالا طيبة ومودة ورحمة. اللهم إنا نسألك من فضلك العظيم وخيرك العميم يا جواد يا كريم. اللهم أعطنا ولا تحرمنا، وأكرمنا ولا تهنا، وزدنا ولا تنقصنا، وصلنا ولا تقطعنا، وآثرنا ولا تؤثر علينا، واهدنا ويسر الهدى لنا. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم بفضل سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Shukran. Ngari shukuriya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na humbishilani marahaba tengo djitukufu. Uka hena shuhuli ukana etapu mbili, etapu ya handani nde yaho msomo, misomo ipviri nono, alhamdulillah, kapvadjaka fijo, wala kapvadjaka taharruk. Pvingapvo ngaritsaho samaha, haina pvotru ikao rilipvisa pvanu kwezi ajali ya mali. Nani mabani haho, izo uswana misomo mrisamihi utukufu hanyu. Nele tengo djitukufu, karitsorongoa nayi, rikapvidjo urisamihi, ulawana ni barnamaji ikao ndo rakaitwa pvanu. Nana ushukuriya wadjao, ezi mede ikao ndo zawaswili pvanu. Washtariki harumwa shuhuli yinu, Mwenyezi Mungu namlipveni kheri, ya wapvasa inu ndjo para zikwangu zozo. Benda ndaka ne mikoroni, yarenge badala kwezi. Mwenyezi Mungu namnyeshini, inshallah. Marahaba. Hamadi heli zabisha pvanu ye bakia la handani lipviri ndro. Mashallah, Mngu djidjaaliye karishiya izo zambwa pvanu, inshallah. Hapvasa inu, ngarendelo le bakia la kimila ikao, hapvasa mdjo karibisha mtsizimbeli wahe Ngazidja, ama wahe Mbadjini, waho mdji wa Dembeni, e mwanama Ali Muhammad Mdziani. Awo ngamdjo kaika mdru mpanda kuparo mdru, mparo Mdziani, awo hama maka para mdru. Oh. Ko wapvo e wa mbaba. Kwezi watukufu wahe Komori. Ha wakala wahe inyamdombozi kamili. Ho utukufu wahe ntsi yangu Ongwe. No ujamalifu wahe le djidji la Dembeni mabwana. No ufahari wahe kabila ya Inyapondo rikohamba nde Inyamahatwibu hususwani ndo Mazuni. Ho handru za Abdallah Mshinda hazaliwa Al Harus Amirdini Swalih. No ufahari wahe kabila ya Shihoni. Hususwani nde Shihoni ya Urumini. O handru za Mze Hamada Mdwa Uhoma. No ujamalifu, no ufahari wahe le djidji laho wastaarabu wahatru na Ntsadjeni Mitede, hazaliwa wo mtokesi Samli, mrisa hufa, wahe mwana mwana mshe hangu Saidi Mshangama, ya mdrummi ulalo ho Mazuni. Saidi la Maruri, Saidi Mshangama, ho mdjini Ntsadjeni ya Mitsamihuli. No ukabaila, no ufahari wahe le daho la Inyamwamba mawazira Nguongwe. Lazaliwe mwana mwana mshe hangu, na nde mwana mwana mshe Mdziani Samiri Hasani, mdrummi ulalo ho Mazuni. Wakati ikao ngamdjuao hukana. Samir. Ho dahoni hunu tsamba hunu ndo handru za Abdallah Mshinda na maungwana hali na mba mafungu. Bahi kwezi, wo wandru wawo, wo na mbaya hawo, iho wabaya hawo, na wababa, hauka kwezi. Ye, Swalihi Sudjai hadungwa nele kabaila la Inyantsi Banau, ho Itorini, wahe mwanashe wangu mze mbaba wa Malika Mbeshezi, wo nde mbaba ulelwe mwana woyi. Wona mbaye ho dahoni iho. Iya, Abu Abdurrahman. Wona mbaye, wabaye walo yapvo. Hauka ngapvo mdjomba hangu Saidi Muhammad Django ho mdjini Domoni la Maruru. Ne mwana mashemedji wangu, Saidi wa Karamwasi. Baho wandru wao watsanganyiha, wanika uwakala nihime pvanu, ili nibaliye ze ntrosa zo mdjini Mbepvoni. Hauka wandru wao washarikiana. Daho na daho la Dembeni liko huparwa ndo nkanywa ntsini ya Padjidju. Ndo nkanywa ntsini yo Padjidju. Ho handuza mwando ha mtsenga riko hamba ndo Mbaheni mbeza mihandu. Apvo nge wanika ze ntrosa zo mdjini Mbepvoni ni hukana. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Bahi kwezi le daho lo Mazuni, washarikiana ha ndjema, daho ne le daho lo Mbaheni, ho handuza mwando ha mtsenga na Hasana Mkufundi. He mwana yazalwa ne kabaila mumdjuwao wa Mansur. Ikao Mansuri woyi, ye asili yahahe ndo mdjini Panda la Nguongwe ho Gobani. Sha Mnyezi Mngu hamdjusa mndru djuwa pvo yazaliwao, sha mndru kadjiya pvo yakohuradjishiya. Mdzadze hahe hende Ndolani Ntsaweni. Haradjiha harende ha kabaila lo mdjini Ntsaweni, dje makabaila ya Ntsaweni. Uwo nde Abu Ruhi wahe binti harusi, mwana Sofi mwendza baraka utsina shonga. Ikao Sule woyi, woyi Mpanda, woyi nde mwananya wa Mansuri. Ye mbaba umlelo, ye mbaba umlelo, ha malezi mema, na twabiya ndjema. Nde kabaila wa mwanashe wangu, Sharafuddin Ali Muhammad Kari, wo nde mbaba ulelo, yazalihani haho mdjini Ifundi he Shadju na Ifundi Shambwani, sha lekola urambo Ntsaweni, lekola Sharafuddin, ndo mdjini Mdjwayezi ya Hambu. Ilo nlokola Sharafuddin, Mdjwayezi ya Hambu. Bahi kwezi. Sharafuddin. Mdjwayezi wosi wa faumi wa Hambu, mashemeji wangu, wanzaliyao handu zangu, Mngu nawalete umuri. Bahi kwezi, kabula raha nedja vumbwa wandru wa Mazuni, tsinikwa ndrume, na kapvatsi ndrongo hama mndru yanikwa waswiya, faksi natsoka ufainyiwa. Tsamba nipare bwana harusi ye mwana mwanamshe hangu Amirdini Swali, yadje pvanu. Owatsohumdjuwa wadje wamdjuwe. Hauka Amirdini woyi ho Mazuni no Mbaheni, Wangazidja mlo pvanu, wo Ukanu, wo wamizi wa Ukanu. Hauka mimi wami ne mabani hangu sha tsi ndo wanashe wangu. Ho djuha hatru. Nsahaya na zizingiri na zidaka ya kokola za mafumvu ho Mazuni. Rihundru kurwa bwe ya zizingiri na zidaka ya kokonya uwa msa riko hamba koko mmanga. Wo nde koko wahe mwanamshe woyi, koko wa mdzadze he mwanamshe ulolwa. Yapvo yao malaho ya aswiliya, sha yao tsi malaho, yeka lelo wa udweza burike na zuma, yo nde mali nasi ya djanyumini, udjo ripva sontsi piya, bi idhinillahi lkarim. Basi wapvo wamu. Bahi karibu hunu, bo mwana hangu. Bahi bo mwana, nge lazimu ye mabwana harusi wananya wadje pvanu. Hauka hudungu yela mna saruma wembe, yetsu yenda Ikoni. Hauka ngodjo heza sumbu idja kudumilande. Wime uradjihe dja mbenene ya djaliza ililo mbuleni. Urende he noho wa mwenda alamani. Hauka noho wa kweli. Ye hupvime milendje hasisiwa husini. Yao nde makati ntsode ziliyao. Nao mwendo wa ntsode uwo motro kaudji. Iyo nde mana wa inyabondo wakahuntsa ha motro dja mndru mndru hazi wa ndrume. ili nidjiliye wankanyo ntsini, ho mbaheni, bo mwana, hule runi, mpashale. Utimtiniye. Non, non. Yawe tiyahi. Yawe, ambulo kastaarabu, yawe tiyahi. Bahi kwezi. Bahi kwezi. Wa baba wahe mwana woyi. Tsimwambiyani ukana mbaba ya mzaya, Swalihi Sudjayi. Hauka nasaba fil abi wa fahari fil ummi. Hadja hadungwa ni Muhammad Saidi Django. Hadja hadungwa ni Saidi Kari. Hadungwa ni mze mbaba Maliki. Hadungwa ni hakimu ho mdjini Hetsa. Hadungwa ne mtukufu wahe Ngazidja kamili, Alhadji Madhuli Athmani Sharia. Hadungwa ni Saidi Yusuf, shemedji wangu, shemedji watru, kabaila lo mdjini Wela ya Mitsamihuli. Hadungwa ni Maulida Swadiki. Hadungwa ni Maulida Swadiki. Hauka bwana harusi woyi, woyi mdjuhu wa mbaba hangu, mwenda mbepvoni, Alhadji Mmadi Mrudjaye, ho Gandze la Dembeni, wo nde mbaye wahe mwana woyi kwezi. Alhadji Mmadi Mrudjaye, mdjomba wa Zozolito ho Gandze. Bahi kwezi. E mwana woyi, ngena mazimedji wahe. Wahima, wafanye shuhuli inu. Hauka mwana woyi ngena mtukufu kabaila hakuu, mtukufu hakuu, yazalwa hanyura djumwa usiku djumwa pvo baada swala, wa Saidi Mshangama, ho mdjini Ntsadjeni. Ngena mtukufu wahe mwana mwana mshe hangu, la maruru kabaila la inyamwamba mawazira nguongwe, Samiri wa Hasani. Ngena mtukufu yalole mwana mwana mshe hangu tsena, kabaila lo mdjini Mbudambwani na Dembeni, wa Seda Ali, Dembeni na Mbude kwezi. Ngena mtukufu Said Ali Mfaumi mwana hangu, Said Ali Mfaumi mwana hangu. Ngena mtukufu wa shemedji wangu mwanama Muhammad Buruhani, ho mdjini Ifundiye. Ngena mtukufu wahe mwanama Papa Abdul Wahabi Mziali. Ngena mtukufu wahe mwanama Lubari wa Mbaye Halidi. Ngena mwana hangu, hau mwana mwana mshe hangu, Sharafudini Bakari Muhammad, yalola ho Mazuni, Muhammad Buruhani. Sharafudini Bakari Muhammad yalola ho Mazuni. Ye mwana woyi, ngena mtukufu wahe mwanama, mwana hangu yalolo ha nduzangu, na nde mtukufu wa Said Abdallah, mumdjuwao hanyu ntsi piya, yadjo hule pvo umuri ye mdru yantola utsumba ho hatru. Said Abdallah. Said Abdallah la maruru. Bahi kwezi, ye mwana woyi, yena wananya, mabwana harusi, wa mrapva hudja pvanu. Hauka mwana woyi, ngena mwana mwana mshe hangu, Bakari wa Mwinyamvulana. Ngena mwana mwana mshe hangu, Karim Said Kari. Ngena mwanamshe hangu, Muhammedi Maduhuli. Ngapvo Abdwali Bwana, ngapvo mwanamshe wahe Abdwali Bwana. Ngapvo Bena Hakim. Ngapvo Mmadi Swalihi Kuma, mwanamshe wangu Kuma. Kuma la Muhammadi Maduhuli, tsimvumbua. Ngapvo mtukufu wa mwanamshe hangu El Kabir, Muhammad Said Django. Ngapvo mtukufu. Ngapvo mtukufu wa El Arif, Muhammad Said Django. Ngapvo le kabaila la mwanamshe wangu, shemedji wangu, razalwa mra mdzima ukuhambwa ndo Kalaweni, wa Matwari wa Usufa Hali. Mwanamshe wangu Matwari wa Usufa Hali, kwezi mwana mo Kalaweni, kwezi. Mubato! Mubato! Kwezi, ngamreha nyumba. O handuze swali hasudja isaba hukana hunu ndo hamzi Hamada mdru uhoma. Ngapvo Yahaya Mondo ha itswada ho mbaba ulozo. Ngapvo Msahazi Tabibu. Ngapvo Twaiba Madimbamba. Ngapvo Ashrafi Ali. Ngapvo Muhammedi, ngapvo mdjomba hatru, ye ulo yapvo hapvaha ho dahoni lo Urumini, wa Muhammedi Mbaye. Ngapvo Ali Saidu. Ngapvo mme mwanama Muhammedi Ibrahim Mbaba Djager. Sisa, ngapvo Andili, ngapvo shemedji wangu Andili, harumwa ele ntsi ya Mayotte. Ngapvo le kabaila, oh, oh. Ngapvo le kabaila, ho djumwa makabaila, bwa Ngazidja mrisa hufa. We hamba mrisa hufa, na nde mtukufu yazalwa harumwa Mbude, ho mdjini Helenje, wa Darikawi la Maruru. Darikawi la Maruru, mrisa hufa. Ewa, we, Darikawi la Maruru, mrisa hufa. Bayi, kwezi. Ngapvo shemedji wangu, yazalwa harumwa Itsandra wa Saidi Nuru. Saidi Nuru. Ngapvo mwanamshe hangu wa Mfani Saidi Tamu. Ngapvo Saidi Nuru. Ngapvo Abudu wa Msamliba. Mwanamshe wangu Abdurahimi wa Msamliba. Ngapvo Mada Abdala. Ngapvo mdjomba hangu Maulida Swadiki, mdjomba wa Swaliha Sudjayi, ho dahoni ya Lola. Ngapvo mrwabila Hamada Mlatamu, shemedji wangu. Ngapvo ewa. Ngapvo Abdurahmani Wali Swalihi, shemedji wa Swaliha Sudjayi, bwa Ngazidja. Ulo pvanu, Abdurahmani Ali Swalihi. Ha? Kweli yapvo, kweli tsitsi wafungu harumwa planning, na funga mtoka. Eba nindja fumba ntsawe ni pvanu bwa Ngazidja. Hai, hai. Ngapvo Abubakari Ali Swalihi. Ngapvo Hasani Ashkali, ngapvo Mangwana, ngapvo Said Abdallah, wao ndo wananya Swaliha Sudjayi. Ngapvo Faridi Ali Bwana, ngapvo Amir Dwe, mwanamshe hangu hauka Swaliha Sudjayi. Mrwabila Hamada hangu, mrwabila Hamada. Bahi pvanu Swaliha Sudjayi wanahe hwamba Amir owahu. Bahi ngapvo Amir Dwe yazalwa ho Panga Ntsini. Ngapvo Hashim Said Omar. Ngapvo mwana hangu Hashim Said Omar. Ngapvo Mohamed Said Omar mwana hangu. Ngapvo Abdou Swalihi. Ngapvo Rayani Swalihi Sudjai. Ngapvo Abdul Karim Swalihi Sudjai. Ngapvo Sabra Hasani Djalim. Halafu daoni hunu, pvanu wana wadjomba, o Mazuni, Mbeza Mihandu. Hauka iho mze ulo ya baba, haulo ne Fatiha. Sabridine Hasani Djalim. Ye mze ulo ya baba Sainu. Nde mtukufu mze wahanyu Alhaji Lagera Yusufi na Haji Sheha Hussein. Wao ndo wa remplacer wo wala wa hapvaha. Bahi ho dahoni ihwe mdru ulo badala hao hapvaha. Ngapvo mtukufu wahe mwanama, zuki wangu Ibrahima Halidi Mrisa Hufa. Yo nde timbre fiscal ilo ho Mazuni. Ngapvo nde kabaila bwa Ngazidja ho djumwa makabaila. Yazalwa he nyura djumwa usiku djumwa pvo baada swala. Nde mdrume ulalo ho Mbuongwe, na nde mtukufu Ali wa Mwinyi. Ngamdjo hulipvwa ndjema bwa Mazuni, djizo mwanilipva. Ngapvo mwanama, mwanashe wangu, shemedji wangu, Ali Djamalilail, Said Mohamed Said Ali, mkazi Mpari, shemedji wangu, mwanashe wangu. Ngapvo mwanama, Mohamed Ibrahim. Ngapvo mwanama tsena mtukufu, Abudu Mohamed Mrudjaye, mdjomba Alharus. Ngapvo mwanama, kabaila hakuu dhwamana wahe mashababi ya Dembeni. Na nde mwanama Ali Mohamed Deka. Deka la Maruru. Mwanama tsena. Ngapvo mwanama Ibrahim Mohamed Mrudjaye riko humpara Dez. Ngapvo mtukufu mwananya wa Ali wa Mwinyi, wazalwa usiku udzima, ye hale hale iyo, tsena iyo hale, wadjo hudungana ye hale hale iyo Dez. Na nde mwanashe wangu, Nurudini wa Djunga, ho mdjini Dembeni, wenshi ho mdjini Mwadja, ya Hamahame, Nurudini Djunga. Ngapvo Ibrahimu wa Maungwana. Bahi ze hamba kazi isa kwezi. Ye wandru wanu wandru dahu. Wo wandru wanu wandru harumwa le daho lo Mbaheni. Nurudini wa Djunga. Mwandzani wa Ali wa Mwinyi Mhuu. Wandru muho Mbaheni. Harumwa ho handu za Modo Hamtsenga na Hasana Mkufundi na Mrenda Msa. Bahi kwezi, wo nde uliyo hapvaha ye makati yanu Mrenda Msa. Bahi kwezi, wo wana wanu, ye mwana ulolwa wo imba yahahe. Mdjomba hangu kabaila la Inyapondo ho Kalaweni, uko uparwa Ali Mhadju. Wo nde mbaye wa Binte Harus. Bahi kwezi, Ali Mhadju la Maruru, mbaba Usufa Hali, na Mohamed Ali Mhadju, Ali Mhadju la Maruru, Ali Mhadju la Maruru. Bahi kwezi. Ali Mhadju, wo mwananya mze wahangu Halifa Shahe kwezi. Bahi kwezi. Bahi kwezi. Bahi kwezi ho dahoni hunu. Tsimwambiyani ukana ho dahoni hunu. Ye mbaba mhuu. Udjo kauloze mwana wanu ho handze ha Mngu ho mdjini Dembeni la Maruru. Kabaila. Lo mdjini Nane, harumwa e Pimba, yalola ye mwanamshe hangu Zahara Masofi. Bahi ho dahoni hunu, Wo nde mbaba ulo wa pvili mwasha, ulo, wo nde mhuu wa Sharafuddini ulalo yapvo wadjo kauloze mwana wo Idembeni. Bahi kwezi, ye mdjomba mo dahoni hunu upepeyo hapvaha, tsengela hunu bo Usufa wali mhadju wandru wadje wahuone, ye huparwa Usufa wali mhadju, wo nde mdjomba ulo ho dahoni, ho dahoni Lombaheni hapvaha utarumu. Bahi ho dahoni hunu hadungwa ni mwananya uka uparwa Ali Saidi Ali. Hadja hadungwa ni mwananya uparwa Papa Wali Swalihi. Gosu, tsengelea. Tsengelea hunu bo papa, we nde mdjomba ulozo, ndaye na Sharafuddini, shemedji wahe kwezi. Himapvo. Mapvo baba wandru wadjo udja uone. Wandru wanawashe wakanywa ntsini ngwadjo waone Usufa hali, nano wa urumini ya dola. Bahi kwezi. Ngapvo ye mtukufu Kabaila, na nde mwana ma Abdillahi wa Twaibu Amadi. Ngapvo ye Kabaila, wahe mwanashe wangu riko humpara nde Mkatar. Wahe mwanashe wangu Hamada Saidi, yaka uhidjiriya, hidjiriya ho Gandze Mbeza Mihandu, ho handu za zozo kwezi. Ahmed Saidi riko hamba nde Mkatwari wahatru. Hadja haka hudungwa bo wandru, hadungwa ni la maruru, hauka hadungwa ne mwanashe wangu Muhammad Ali Mhadju, yaka uhidjiriya, hidjiriya harumwa e Domba Sukari, wana Domba Sukari, ho mdjini Bandamadji, harumwa le daho la Mbasambwani, ho handu za shofera poru. Wana Mbasambwani la maruru, ho handu za shofera poru. Ho handu za shofera poru. Wadja wadungwa ne mtukufu wahe mwana wa zuki wangu, na swadri wa Yusufa Habudu, yaka uhidjiri, yahidjiriya ho mdjini Urobeni Mitede. Swadri wa Yusufa Habudu, yahidjiriya Urobeni Mitede. Nana ntsini mwa shongo la maruru, iho yalo ne damu kwezi. Urobeni Mitede. Uro swadri Urobeni Mitede. Ho handu za député. Ho handu za député la maruru. Député la maruru. Député. Ridja. Ngapvo ye mwanashe wangu Djizasi wa Saida Haliyi. Ngapvo Djizasi wa Saida Haliyi. Katsi pvanu. Apvo nge kwezi. Tsoyi, tsoyi. Djizasi wa Saida Haliyi la maruru. Djizasi la Saida Haliyi la maruru. Tulile roho bo mdzadze ulozo ba umwando mwema, nano mwiso ngodjo uko mwema. Kul a'udhu bi rabbil falaki. Apvo nge kwezi. Ngamdjoziya apvo ba mapesa kahisa. Mapesa kahisa. Apvo nge kwezi hapvasa inu. Ngamdjo uka radhi nyi wandru mwandzuma. Hayini na mvumbuwa, tsi mvumbuwa. Wona tsi mvumbuwa. Ngamdjo uka radhi. Hauka apvo ngapvo makabaila inyapodo pvanu nande mwana hangu Muhammad Bakar. Ni mwanashe wangu Madiana. Ngamdjo hunsamihi zikaze yapvo, yapvo hapvasa inu, ngamdjo karibisa ye mwana hatru, Saidi Mshangama, ho mdjini Tsadjeni, wo nde yanikwa wo uwakala, ni Swaliha Sudjai, na mbaba hahe Django, yadungane hudja pvanu ndaye ni mwana mshe hangu miri, ridje ritekeleze ye mahari ya shemedji wawo, bi idhnillahi lkarim. Ngwadjo udja ile dola inu, itimu ha hairi, rapvanga ranga zidja, bi kudratillah. Bismillah, bismillah, kwa ajali. Attention sécurité. Shanu, shanu. Shanu, shavilizwa Subaiya, shatileso Subaiya. Subaiya, Subaiya. Ye mahari, 6000 euros, zahe mapesa arumishihao hunu Farantsa hapvaha, 6000 euros. Levao lahe mbaba mtukufu yarizaliya binti harusi, 700 euros. Levao lahe mdzadze mtukufu yaseshiwe sha nguzo, 500 euros. Le gauni lahe mwanamshe hangu, binti harusi, le gauni lahe 400 euros. Ye masurufu yahe mwendza baraka utsina shonga wa Sofi, 400 euros. Tabu ze, zo shanu nizitimu. Zo shanu nizitimu, hau. Bismillah. Zigelegele za Dembeni za he mdzadze wa bibi harusi, 200 euros. Ezigelegele za hele daho djitukufu la Kanywantsini, 100 euros. Yezigelegele za he majirani ya mdzadze wa bibi harusi. Yewa, yo nainde kula yo. Ainde ze kula yo. Ezigelegele za mdzadze wa bibi harusi, 200 euros, na zinde kula yo. Ezigelegele za he mabanati matukufu ya hele djidji la Dembeni, 200 euros. Wo mkontsi wa he ntsi ya Nguongwe, hauka pvanu ngamdjuwao hukana ho Mazuni, we inde mwanamme, sha ulozo mwinyi mwanamshe, sha ngudjo kautowa mafura, yawo mdru wa hauwe ya mwandzao. Bahi kwezi ye Nguongwe rihana mkontsi wa sharia shahatru, haini mdru upvo kombe la maelera, mira mshera titira ku, ngasina forfait ya 200 euros, yendo harumwa ye konti yahatru. Yezigelegele za he mabanati matukufu ya hele daho la Shihoni wa Urumini, 150 euros, Shihoni ya Urumini. Ezigelegele za he mabanati ya Inyapondo wenyi mimbari, 100 euros. Zigelegele za he majirani wa he mwanamshe wa bwana harusi, nane mwana hangu Siti Django, zinke mruma. Ezigelegele za ho wanashe wa bwana harusi wala harumwa le djidji la Lyon, 100 euros. Mwanamshe wangu Amina, aiwa, matuto, Amina Hassan. Ezigelegele za ho wanashe wa mbaba ha bwana harusi, umlelo hata hapvaha, uka ngapvo ya mzasha ye umlelo. Ndo wanashe wa mze mbaba wa Maliki. Ndo wanashe wa mze mbaba Maliki. Hau nike, hau nike ba izo zo itori, nike mana sa. Zigelegele sha he mwanamshe hangu, Madame Said Mohamed binti Lakinya Mwamba Surur. Nde mwana yarifurahisha pvanu yarisomie Kur'an. Kiasi. Kiasi. Nike mwana. Kiasi. Mwenyezi Mungu. Zigelegele za he mepvambi, marisa hufa wadjo huliwa ndjema pvao, na ndo wanawashe wo mdjini Tsadjeni Surur. Yinu nde bahasha yaho mdji wa Ntsadjeni. Zigelegele zahe mabinti matukufu, wandruwashe hatru wahe ledjidji la Badamadji la Domba, Badamadji Sukari. Ndo mdji mtukufu, zigelegele zaho mdji wa Ifundihe, wo mdji wa Lambaba wa binti harusi. Ndo mdji wa Ifundihe wa Lambaba binti harusi. Nkasalimu. Zigelegele. Nampve zigelegele bwanya mwamba. Zahe mabanati. Wanashe wahe mwana hangu Samiri wa Hasani. Saero. Zigelegele zaho mdji mtukufu, walaye mbaye modahoni hunu, na ndele djidji la Domoni Mitede, wazalihani ha mdjomba hangu Said Mohamed Django. Yapvo hapvasa inu ngarindjiao harumwa wo uhalima wa ndola, sha wa uwandzani hauke ulozo, sharafu na usupa. Kwezi Mufti al-Akbar. Fundi Abdul Aziz. Fundi Rafiu, Fundi Rafiu. Fundi Azimuddin Hamidu. Dini Said Hamid. So, dingoni. Masi. Ewa. Nde mwanama Masi, ho mdjini Paris, Masi nge pvanu. Ngapvo zigelegele. Na zilio zo, za koposhoni pvo ze bahasha zilo zindji haku, samahani. Shahe mwanamshe hangu, Madamu Matwari Yusuf. Ngena zigelegele sezinu, Madamu Matwari Yusuf, kati izingarapvo. Alhaji Mbayani Ndzauze. Mbayani Ndzauze. Nde mtukufu wa Muhammad Mmadi Elamin, ho mdjini Sungusa, pvo kurala harumwa ezi. Ha? Ayi, ayi, ne duke ngaridjo udanganyiha. Ayi. Mze Saidi Makadiri, ho mdjini Nsaweni. Zindro pvahanu ze barua za ngamiyao. Oye, kudje pvanu hari pvanu ya hindri. Bakar Hali, uhozi ya Mitsamihuli. Hasani, ho mdjini Domwadju. Nde mwanama Swidiki, ho mdjini Ndzauze, wonge pvanu. Nde mwanama Mshangama, ho mdjini Bangwakuni. Monsieur Dari, ho mdjini Uhozi. Kudurwa, ho mdjini Songomani ya Mitsamihuli. Nde mtukufu Alhadj Ahmed Amsa, grand notable mwa hunu mdjini, ho mdjini Wela. Nge yapvo, nge yapvo, nge yapvo. Nde mtukufu grand notable haku wa mze wahangu, Alhadji Ahmed Amsa, Alhadji Abdou Mmadi, ho mdjini Iwani. Nika madam. So nika madam. Nde mtukufu Alhadji Darusi, ho mdjini Mitsamihuli mdjini. Monsieur Lera, ho mdjini Shuwani. Lera, ho mdjini Shuwani. Lera, kati pvanu. Mohamed Sule, Ho mdjini Komioni, shemedji wangu Mohamed Sule ho mdjini Komioni. Tola, tola, tola. Tola basi. Nde mtukufu ustadhi wahatru, Al-Allama Sheikh Husseini, ho mdjini Dembeni. Nikeni zingara batsa mngamiwa. Nde mwana. Nde mtukufu Alhaji Athumana Mze ho mdjini Fumbuni. Nde mtukufu Alhaji Athumani Msaidie ho mdjini Ntsini mwa Panga. Nge pvanu. Nge pvanu. Athumani. Nde mtukufu wa Alhaji Sujauma ho mdjini Djomani. Nde mtukufu mze wahatru, sultwani wahatru, Alhaji Ali Amani, ho mdjini Mnungu. Nde mze wahangu, mze wahatru sontsi, Alhaji Yusufu Mbaye, ho mdjini Uroveni. Nde mtukufu wa Yusufa Ali, ho mdjini Ntsudjini. Nde mtukufu wa Ali Ahmedi, Ali wa Hamada, ho mdjini Mbashile. Nde mtukufu wahe mwana hangu Hamada Athumani, Hamada Athumani, ho mdjini Domoni. Hamada Athumani, nge pvanu. Nde mtukufu wa Haji Mawali, Nice. Haji Mawali. Nde mtukufu wa mze wahangu Alhaji Bakari Mziani. Nde mtukufu wa Alhaji, ngaridjo henda ikambwa pvendze wa Ali Mziani. Nde mwanama Said Abdallah. Nde mwanama Mbaba Mhaji, ho mdjini Domoni, Mbaba Mhaji. Domoni ya Mbadjini, mara. Hassan, nde mwanama Hassan Ashkali, Hassan wa Ashkali. Nde mwanama Abdullahi Ibrahim, rikomdjuwa ha dzina la Black, ho mdjini Lyon. Nde mwanama Swadiki Abdu, mkazi mnimu, Swadiki Abdu nge pvanu. Nde mwanama zuki wangu Saidi Yusufu Djumbe, mkazi Mpari. Tujua. Swali. Shemedji watru la Maruru, Saidi Nuru, ho mdjini Bibavu. Andil Marseille, Andil Marseille. Andil. Andil. Ya, hunu shemedji wa swala. Ali Muhammad Ahamada, ho mdjini Dembeni. Ali Muhammad Ahamada, ho mdjini Dembeni. Ali Muhammad. Ali Muhammad, ya, Ali Muhammad mwanashe wangu. Ibrahima Muhammad Ahamada, mwanashe wangu, ho mdjini Dembeni. Nge wa upvanu, wa upvanu, msezinga. Nde mwanama Nurdini Djunga, Nurdini Djunga, ho mdjini Dembeni. Nike, nike, nike. Nde mwanama shemedji wangu Muhammad Zubadu, Muhammad Zubadu, ho mdjini Paris. Nike, nike hapo, nike. Nde mtukufu Alhaji Musa Saidi, ho mdjini Djomani la Mbude. Nde mtukufu wa Saidi Mmadi, ho mdjini Mdjankanywa. Nde mtukufu wa Swaliha Usufi, ho mdjini Marseille. Swaliha Usufi. Nde mtukufu wahe mwanama Ali Mmadi, sha sitsompara Ali mdru mbaba, apvo mdru kadjamleya kwezi. Nike, nike, nike. Nike tsena. Zinu mbili mara tatu. Tabibu. Zika mbili. Ah, sawa. Nde mwanama Bakari Mmadi Tabibu Kele, ho mdjini Nimu, Bakari Mmadi Kele. Nike mshemedji wa. Nike Swadiki. Nde mwanama Papa Ashirafi. Nike. Kezozo. Tijulenda zozo. Shemedji watru mtukufu hakuu, Alhadji Abudu Mmadi ho mdjini Sunguza. Haiparisa, haiparisa. Nde mtukufu Sultani wahatru, Alhadji Lagera Usufi, ho mdjini Dembeni. Lagera. Nike, nike, nike pvanu. Nike batso iva. Nde mtukufu wa Alhadji Ali Muhammad Zozo. Alhadji Ali Muhammad Zozo. Nike batsikana tamani zo. Inu tsikana tamani. Nde mtukufu wahe mwanama Alhadji Militaire, Militaire. Nike daula haki. Daula haki. Nde mtukufu wa mze wahangu, mze wahatru, Alhadji Ahmada Kele, ho mdjini Lyon. Mlamadi Muridi ya. Nde mtukufu wahe mwanama Mlamala Muridi, ho mdjini Marseille. Nde mtukufu wa Saplo, ho mdjini Montélimar, hazalihani ha Samba Nkuni. Nike, nike. Abshi Mar. Nde mwanama Yusufu Msa Mrenda, riko mpara Popu, ho mdjini Marseille. Nde mwanama Djumwa Mze Amini, Montélimar. Montélimar. Ya Djumwa. Ya Abshi tsena, Montélimar. Abshi, Montélimar. Voilà. Said Abdallah, Montélimar. Said Abdallah, Montélimar. Saplo. Nde mwanama Hasani Swalihi Besi, riko mpara DC4. Mshenge. Nde mwanama shemedji wangu, itwada homo Mazuni Said Muhammad, ho mdjini Paris. Nike, nike. Nde mwanama mwanashe wangu, Ahamada wa Mmadi Ndrazi. Ahamada Mmadi Ndrazi. Nde mtukufu wa Maulida Saidi, Maulida Saidi, ndzo pvande mroshama. Nde mtukufu wa Msahazi Bangwa Kuni. Msahazi ho mdjini Bangwa Kuni. Nike, nike, nike. Tsaila, tsaila, sawa. Tsaila. Ngapvo samahani, ngamdjo kazi barua ngizo zinyi, ngapvo zigelegele tse zinu za mrehembu hari za Madame Saidi Abudu ho mdjini Lyon. Madame Said Abdou ho mdjini Lyon. Ngapvo zigelegele zahe mwanamshe hangu Madame Izidini ho mdjini Lyon. Madame Izidini ho mdjini Lyon. Nike babi ya Lyon, kaba. De, Himidi, imdjakanywa hao. Himidi Ibrahima ho mdjini Mdjankanywa. Shemedji wangu Himidi Ibrahima mdjini Mdjankanywa. Shemedji wa Ezol. Nde mwanama Junaidi ho mdjini Domoni. Junaidi ho mdjini Domoni. Nike ba shemedji wangu. Nde mwanama Ali Yusufi ho mdjini Domoni. Ali Yusufi ho mdjini Domoni. Nde mwanama Mmadi Mwandjie ho mdjini Dembeni, sha ngwenshi hunu Marseille. Nde mtukufu wa Saidi Tabibu Mbudadju. Saidi Tabibu Mbudadju. Bo Saidi hapo. Nde mtukufu wahe mwanama Malala ho mdjini Bangwa Kuni. Ndo watukufu wahe le djidji la Dembeni. Ndo mdji wa Dembeni. Wa Dembeni. Nde mwanama shemedji wangu Matwari Yusuf. Nde mtukufu wa Saidi Hamidu ho mdjini Daweni. Saidi Hamidu ho mdjini Daweni. Bahi, bahi, usitafsiri. Ewa. Nde mtukufu wahe mwana hangu la maruru, Hasani Mmadi, ho mdjini Dembeni. Nike, awo nde mwana. Mwana ulo. Tsola nge pvala, tsola kantsi pvala. Tsola pvala. Nde shama shaho wana wa Dembeni, UCD. Nde shama sha twarabu, sho Mlombwani, UCD. Nike, nike, nike. No, yetsi USD. Yetsi nde shama sha mpira. Ndo mpira, ndo mpira. Sha mpira, shama sha mpira. Yewo, wasuli USD. Nde mwana hangu Mohamed Bakari, riko mdjuwa dzina la Momo. Ya Momo. Zola. Saidi Mohamed Blanco, ho mdjini Hadawa. Bahi kwezi bo watukufu, wo ujimlifu wa hendo laini, randzi ya howa hata djumwa hata lelo mfomo wontsi, ripvarumia 13 800 euros. Yo nde ndo mswarafa wa hendo laini ya pvira. Nambilwa ni Saidi Mshangama na Swaliha Sujai nimwambieni, وما على الرسول إلا البلاغ المبين. Ezidjo ukazidja ndro, ezo ndizo wa Dembeni wantsaulia. Ezidjo ukazidja nayi ngamdjo hunsamihi ba wakati wa saya ngamdjo mbandro. Kwezi, zesa hapviri, sa hapviri, apvasa inu ngaridjo para upande wahe mwanamshe. Kabla ya izo ngamtomna difficulté ya djaba. Tsono wandru wadja pvanu, omdji mtukufu, ne ntsi tukufu wa Ntsaweni kwadja fungulwa. Apvasa inu, omdji wa Ntsaweni, no mdji wa Panda, nane ze ntsi wa Dauni wadjo fungulwa pia. Woyi hako upande wahe mwanamme, hawafungua, ritsidjo djaba ndjia, tsikandza zambe, pvatsidjo djia mutaswaduka wa dharaulwa. Kwadja dharaulwa, nasi ngari watukuzao, kwezi omdji wa Ntsaweni kwezi. Mwana ma Black, mwana ma Black, karibu hunu kwezi. Ba, eze micro ngizo zaho kwezi. Mwana ma Black, toi. Bon, basi. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والعاقبة للمتقين. ولا عدوان إلا على الظالمين. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا وحبيبنا ومولانا محمد، صلوات ربي وسلامه عليه. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Watukufu, wajamalifu, wananya wa dini na mila, salamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Kabla ya watukufu, apvo fundo lazimu ikeli katwa shawiri randzi kabla na Dar es Salaam, neshelewa. Amma tsisa sire salamu watukufu. Mais le problème, c'est le passage. Ah, putain, ouais, tu as raison. Amba nikeza hamba zisa zangu watukufu ne mwana baya chele babu. Amma izo nimwambiyao pvanu ka leo hadjo hatru hambe zahangu ne zahahe shele. Apvo usiku ndjondo hao, ndjo bala mkalimani mdzima bahi. Ne udjorongole mwanamme bahi. Ni rifanya mkataba watru randzi na pvanu, eshele mau. Ndenge ba wakati shashi haku. Ndjimlise ze ndrongoo zambwa pvanu watukufu. Hauka, tsitsaha usoni mwa wanama wanipara pvanu nehidja ntowe Fatiha sha wamba wandzo wanishiye mbapvi yaunge. Amrengo wakati mshashi haku, ndjimlise ze ndrongoo zambwa pvanu. Randzi, nde namna ibarnamaji yandisiwa hata uwaswili, pvanu rawaswili pvanu. He aya, ومن آياته أن خلقكم من تراب فإذا أنتم بشر تنتشرون. Ahmed. He aya, وإذ قال ربك للملائكة إني جاعل في الأرض خليفة. قالوا أتجعل فيها من يفسد فيها ويسفك الدماء ونحن نسبح بحمدك ونقدس لك. قال إني أعلم ما لا تعلمون. Ndionise enamna mwanadamu yaumbwa ha toni la arshi, ni ardhi. Yadjaaliwa ye ardhi iyo ha hudjitsaha, ha maarifa, ha maesha, ha ubinadamu hata adje riwaswili pvanu, e mwana mtukufu woyi, Mwenyezi Mungu yamrawe hata waswili harumwa le daho lahatru leo. No urumwa bo Amerdini, wakaudja urenge pvanu. Wakati dunia yakawenshi harumwa dunia mbili, bo Amerdini, intellectuel ya mrongozo. Dunia yakawenshi wandru watsuka wanadamu, wakauminya na uranganya na umenya epia yaheza pvainishiha. Mwenyezi Mungu yadja amba ngupveho harumwa ardhi, mwanadamu yadje yasomise, yake mwenje yaonishiye, hata riwaswili lera inu bo Amerdini no urumwa urenga opvanu. Webu. Ya pvili, ngamdjofupvisa tsena ezambwa ni wala zitwangwa ni Mwamidi Mziani. Ha hadisi mbili zifanyao ye tarehi yahe malaho yanu hauka wandru walo pvanu. Eka riwabuliya warohe pvanu watukufu. Eka riwabuliya warohe pvanu watukufu, holiho nde barnamaji yafanywa pvanu. Kwana urambuwa wandru kaudo wapara pvanu. No wandru wapara pvanu watukufu, waparwa ni malaho mayili ka uhaini daho dzima pvanu ngilo na tarehi nkuu ho mdjini Dembeni. Wakauntsaha mkalimani, wakauntsaha mwana Mdembeni, ngushinda ame tarehi ya Dembeni. Tarehi yahe malaho mayili ya mdjuwa ba ufupvi, na mi ngamio. Owandru walo pvanu watukufu. Wanashe wahatru walo pvanu watukufu. Mba bwana harusi ne ma no wadjomba wakurubia hunu hauka ntsina kausoma la pele. Ndjonisa makalima mayili ya bali ya owasi wahe malaho matukufu yanu. Kamdjo utsuza, kamna utsuza sha iyo nde tarehi. Adani nde tarehi ya ngodo hamtsenga ikao nde hitswa ya bali ya le daho djitukufu lahe mwana mtukufu woyi yakaudja lole leo. Ngodo hamtsenga bo watukufu, wananyashe ngodo hamtsenga na mkurubie hunu. Enkarwa tseiru. Ngodo hamtsenga bo wananyashe ngodo hamtsenga mlo pvanu. Amtsawo nirumie namna iyo rahana umvubwani madzina. Woyi harumwa etarehi yaho mdji wa Dembeni watukufu. Woyi nde mndru yaraze mbuni pvondze handani watukufu mdjini Dembeni. Ili relewe ye namna ye daho djitukufu rawaswili linu. Woyi nde yaraze mbuni pvondze handani yakaudja na djeleo na Bangweni, ngodo hamtsenga. Iwo ndo upande wa Nkanya ntsini, pvaka hudja, e mwana woyi, mwana mtukufu woyi, Amerdini yadje yalole. Upande wahe le daho lahe mwana mtukufu woyi Amerdini yala. Wanu watukufu wahe Ngazidja ndo wandru wahala mabangwe mayili usiku udzima. Yapvo ngwadjo udja watsuze, kwana udja watsuze, sha wandru wadjo roha pvanu, ngwadjo wadjuwa ye namna yahawo. Wanu, ndo wandru wahala bangwe, mabangwe mayili usiku udzima. Eswada ho modaoni unu wambao marehemu Balila. Yapvo, nwadje watsuzi, watsudje watsuza, sha iyo nde tarehi yahao iwabaliyao. Shele ye maudu, owana wahe yao warambuwe namna hele daho linu. Hata udjapvo, ngamdjo vumbua magumwe ya wandru watukufu, wanihimisa pvanu. Ngamdjo vumbua ha muhtasar mufid harumwa dakika ntsanu watukufu. Ngamdjo vumbua ili ntsi wavundze muo wandru wanu, na pvi tsidjudjuwa uradjisa haku. Niwavumbue wandru za mwando wa mtsenga. Ikao wanu wahambwa Nkanyasini wenyi minazi ya misonde. Hauka akadembeni Salimu Minazi ya Misonde watukufu. Yakaudjuli hali ha ismu ya Salimu Mwanamle, waziri Mwanamle. Na msengele unu wanyi modoha. Bantsi na kaumbwe batila. Bahi Salimu Minazi ya Misonde. Modo hao. Yapvo, Salimu Minazi ya Misonde, miongoni mwa warenga waratha wa Salimu Minazi ya Misonde, Hasani wa Mkufundi. Ikao, woyi nde iswadaho wahe mwana woyi. Yapvo, ngapvo Mrenda Musa. Ngapvo Ibra wa Zubeiri. Ngapvo Hasani Bwana. Ngapvo Maulida wa Swadiki. Ndo djambo. Yapvo, harumwa le daho djitukufu linu, wakahudja bo Amerdini. Pvatrende pvadja, babaho, Ali Mhadju, harumwa le daho linu. Akahudja harumwa ze nanga ndjema zilisizawo eza maili ho dahoni watukufu. Yapvo, pvadja Twaibu wa Madimbamba. Djweleza zitarehi za wandru wanu. Pvadja Ali Swalihi Mtengweni. Pvadja Saidi wa Ali. Pvadja Abudu wa Barakari. Pvadja Hasani Ali, Ali Ahmedi Ali. Pvadja Yusuf Abdu Tosha. Watukufu wanu. Ngapvo owana hao warenga imakamu wakati rilo nao. Ngapvo Mansuri Abdallah Ntsaweni, kawaida mbaba wahe mwana mtukufu ye binti la harusi, Sophie. Ngapvo Sharafuddin Ali Mohamed Kar, kawaida mbaba ulozo. Ngapvo Abdillahi Hamada. Ngapvo Sule Musa Panda. Ngapvo Bwana Heri Saadi Saweni. Ngapvo Papa Ania Inane. Ngapvo Papa Ashraf. Zuki wangu Papa Ashraf. Harumwa wadjomba he mwana we ngapvo Ali Said. Wa baba. Ngapvo Papa Ali Swalihi. Ngapvo Abdullahi Twaibu. Ngapvo Yusufu Ali Mhadju. Ngapvo Swadri Yusufu Abdu. Ngapvo Hamada Saidi. Hambwa nde mkatari, sha mimi ngamwombo tsidjawo. Ukawaida mwanashe wangu. Ngapvo Muhammad Ali Mhadju. Ngapvo Fuadi Yusuf Abdu. Swadri Yusuf Abdu. Ngapvo ye mtukufu wa Jean Said, ikao i mengoni mwa wababa, Isanda mdjini. Ngapvo Yunus Ali, ngapvo Samu Pvanadju. Ngapvo Muslim Pvanadju. Ngapvo Hadji Mzee. Ngapvo Dini Mmadi. Ngapvo Shamu Ibrahimu Mdjasiri. Ngapvo Farid Ali. Ngapvo Abdullahi Muhammed. Ngapvo Ismaila Said Abdallah mdjini Mbude. Muhammad Kofi Andrahafu. Ngapvo Paraboni ho mdjini Ikoni. Muhammad Kofi Andrahafu. Ngapvo Said Mhadju. Ngapvo Abdullahi Ali Omar. Ngapvo Ibrahim Yusufu. Ngapvo Muhammad Gazel Ali Omar. Ngapvo Djuma Musa. Ok. Ngapvo Muhammad Saadi Shaban. Ngapvo Bwana Heri Saadi. Ngapvo Muhammad Swalihi Beramu. Ngapvo Muhammad Abdallah Mmadi. Ngapvo Musa Mwalimu. Ngapvo Mbaye Said. Ngapvo Said Yahaya. Ngapvo Mahmudu Hassan. Ngapvo Hassan Ali Mkari, Mkazi. Ngapvo Papa Abdul Wahab. Ngapvo Abubakar Mohamed. Ngapvo Thomas. Ngapvo Ben Ali Hassan. Ngapvo Prince. Ngapvo Lukman. Ngapvo Asad. Ngapvo Nasimu Daweni. Ngapvo Yusufu Mmadi Panda. Ngapvo Asad Eladine Uziwani. Ngapvo Lutfi Mpareno. Ngapvo Hakimu Bera. Ngapvo Mzaifi Murindo. Ngapvo Sheha Chacha. Ngapvo Idris Lukola. Ngapvo Seifi. Yo nde barua nanikiwa nisome pvanu. Tsimwambia nika mdjorenga wakati mshashi haku. Yo, size barnamaji ha hadisi yaho siku ye bahari, na muo. Niwambie wandru narumiwao, bapvo, ndo pvanu nakaze kifu, wandru narumiwao, niwambie uka hari yeka ibahari ndjuwa muo, wana radunga ziremao watukufu, wakali kali kali ngali walao, sengele hunu mdje mtsuze. Awo ndo wakati ye makuhani ya roho ao. Na kuhani yeka ngu roho, ikarumwa pvahanu bo Amerdine. Kuhani yeka ngu roho, yo ubala madji ya Zamzamu ya hunwa. Unawe bo Amerdine. Habala hirizi yo fungo shinoni, unawe bo Amerdine. Habala saya na ramli watukufu. Yo ndo ndiyo wanduza mangwana Ali. Ewa, siku wa msalifa. Yo ndo wanduza mangwana Ali. Bo mangwana, karibu uno mangwana. Na Hadji Huseini. Na zikwangu Django. Ne mwana hahe Saidi Mshangama wa ibala udja pvanu watukufu. Ili ridje rifunge fundo litso ufunguliha. Hauka ika ufunga senda nda uno wadjuwao, ezitrendwa ngazidje yao na ulingana. Ndele fundo lifungwao litso ufunguliha. وما على الرسول إلا البلاغ المبين. والسلام عليكم ورحمة الله. Bismillah, randzi. Kwezi watukufu, samahani, basi harumwa hata natsidiwaza. Kabula raha mwana mablaki yedja continue ha hutimize ndo lainu. Tsendwa ngalo poshoni. Tsihundru babaki. Ye barua yahe ustadhi wahatru, fundi Ali Muhammad Zakaria. Ngapvo ye barua yahe maustadhi yahatru walo pvanu, warisoma wezi djo ukiri ho handza ha Mungu biidhnillahi lkarim. Okay. Haya, mwana wa Salim. Salim, Salim. Okay. Amba mbwire. Andzo usome ha, fiduka. Haina mna zo kudana tusoma. Kanziana. To elastiki, to elastiki, tukana tabiha. Baba dakika 5 mze wangu, tsisitimizi. Awole, ndo msi, ndo hamba, pia. Ndo hamba. Muzidjo hamu. Wangaranisa uye. Amtubusa ze bacha isho sha mzirengo ekimila ina mna ziko usoni. Ngaranisa handani ye projet, donc si. Ngaridjao, ha mara ya pvili, wewe mtolesa ze bacha, mtolesoma hamu. Ngaridjao ha mara ya pvili, eka risomo ye projet omsihiri, ngarudjo redjei, wa uhalima wahe Ngazidja. Ngarendao inafamba Salim, saha ibasha inafamba wani. Ngarisahao, amuamini kanzu yao. Ngarisahao, yeinya. Ha? Yeinya, tsapurusa. Eka risomo inya tsapurusa, we Salim, we namna uhalima wa misiwa, tundo tsaha. Yapvo ngaridjo redjei harumwa embadji. Yapvo ripviri ngamsomo eze bahasha zinu namna zilio sha pvo, uhalima ndo apvo ristehi emila. Ha? Pvapvo ngarisomao namna za, sha pvo ristehi wani. Yapvo hainu. Mze wangu la gara Yusuf. Mze wangu Msatamu. Ngamtsujo usoma, ngamtsujo usoma. Mze wangu Ali Aman. Mze wangu Abdu Mmadi. Bwana. Mze wangu Bwana Heri Saadi. Bwana Heri Saadi. Kawasi mzima kushinda dosoma, wau. Mze wangu Golie. Golie ya, ya. Mze wangu Dadai. Sola nge. Ni Mohamed Zozo, wau. Mze wangu militaire, ayo, mwanama militaire. Lamani Murido. Abdullahi Muhammad. Ibrahimu Jalal. Yusufu Murido. Ada Uziwani. Ada Uziwani. Swalihi Yusufu. Debeni. Ada Uziwani. Ali Matwar Mayoti. Ali Matwar Mayoti. Athumani Isa. Athumani Isa. Yo wimbi abo nene we. Renga ze bahasha kahwimbi fanya. Ali bwana. Mze wangu si mwono yao. Wewe. Ibrahim, bwana, Debeni. Ali Mmadi Mziani, kalima ndaka urongola pvanu. Mohamed Ismail, Bari, Bari. Saidi Musa, kafulo mdjili hawa. Mmadi Abdallah, Dembeni. Shaihan, Mwashongo, Mwashongo. Saidu Ridhwa. Naswir Mustakima. Anza Mustakima, Abdu Madi Subusa. Juma Mwambiwa. Mwambiwa. Saidi Hassan. Ahmed Amir Seleani. Larke. Monsieur Larke. Bakari Hansidi. Bakari Zahani. Chauffeur à pois rouge. Msharishi Banamadji. Sule Jafari Banamadji. Satara Mkazi. Au. Haji Bashir. Fundihe. Domino Place Kafu. Domino Place Kafu. Ismail Abdallah Bude. Atumani Maulida. Parabole. Parabole. Koni. Hamada. Hamada Mmadi Jitihadi. Saidi Abdallah. Ouais, place Kafo deux fois. Ok. Ah, mzee wangu, Papa Nasser. Paris, hein? Mbaba Chocolat. Mdji wa Paris, uke mwana mama siya. Mas. Ayi. Alhaji Kasim Madi. Fundihe. Haji Kasim. Ahmada Abdu. Ntsini Mwapanga. Abdu Ntsini Mwapanga, renga wewe. Bahari Yusuf. Fundihe. Ibrahim, pvanu tsudo zingara zontsi pia. Ibrahim Mwinyi. Ah, Idrissa. Hein? Deux fois. Ouais, che, mzee, kapvatsi. Mohamed Zubadu, Paris. Renga yo bosu, kapvatsi na yo. Renga, renga, renga. Hamada Hassan. Sorale. Madu Dio. Ngebano kasi. Ibrahimu Muri Mudino. Wa itolwa yo. Itolwa. Itolwa bosufa zingara yo. Papa Abdou Wahab. Mze wangu ndo Hamani Masi. Mze wangu ndo Hamani Masi. Musa Halifa. Mze wangu Musa Halifa. Haya. Said Ibrahim, Papa Sule. Pembeni hapo. Mze wangu Said Ibrahim. Mze wangu Said Ibrahim. Kaze micro kwa Ahmad Arde. Ibrahim Said. Pembeni. Ali Mbaye. Pembeni. Mohamed Malala. Mohamed Malala, Baba. Farid Ali Yusuf. Farid Ali Yusuf. Abdullahi Bura. Mako. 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 Nicolas. Kuwa. Amfan Abdu. Kuwa. Simu Ali Mdawoma. Simo. Saidi Mshangama. Ibafu. Papa Ashraf. Ali Madi. Ali Madi Debeli. Ali Madi Mwinyi. Ali Madi Mwinyi. Wewe naye, wewe. Ike. Zingara inu. Zingara inu sena, imaye tolo katubili. Hassano Ashkali. Saidu. Saidu Mohamedu Tabibu. Kasira Abdallah. Kasira Abdallah, tole, jami. Farani Yusuf. Hussein. Zozo, Farani Yusuf. Jean Said Lyon, Zingaroma. Karani Yusuf, ha? Karani. Hassani Ali Zitumi. Mkazi. Renga, renga. Momo Debeni. Ahmed Ali Nkurani. Ya Mkanga. Ahmed Ali Nkurani ya Mkanga, renga. Dini Madi. Debeni. Dini Madi, renga. Farido Ali Yusuf. Juma. Jumaju. Jumaju, renga. Renga, baode wa. Madi Diamine. Hassani Asmani Salimani. Zwangu Bakari Mziani. Papa Farkawi, zwangu Saleki. Haji Moroni. Haji Moroni. Haji Moroni. Ali Hamada Hassani ya Kahaya. Shemedji watru, shemedji watru. Haji Hamada Musa Wela. Jamada Musa, Jamada Musa. Ganyao. Zingara iyo idofwa, zwangu ndo mani masi, zingara, zingara. Abdillahi Ibura. Abdillahi Ibura. Zahabu. Haya. Bakari Hussein. Abdillahi Swalihi Mdwaezi. Ibrahimu Ahmedo Bobe. Ahmed. Zuri, zuri. Ibrahim Ahmed Mkobe. Ibrahim Ahmed Mkobe. Ishudihe. Shambwana. Musa Bakar Mdwaezi. Vanatu. Samu Vanatu. Bakari Ali Amani. Nungu. Bakari Ali Amani. Nungu. Abdul Fattah Said. Abdul Fattah Said Mnungu. Hamada Mmadi. Itihad. Ahmedo Mbaye. Bagera Kasimu. Panda. Mbaye Saidi Saweni. Bude. Sa Zubeiru. Kwatu. Alhaji Hassan Yusufu Mdjaezi. Atumani. Timwa Shongo. Lazima. Haji Kadha Atumani, ha? Haji Mzee Dembeni. Katola ya sena. Kaitolwa. Kaitolwa ya Haji. Haji Tolwa. Musise. Saidi Hamidu Daweni. Mmadi Hassani. Saidi Hamidu Daweni. Mmadi Hassani. Sorale Ngude. Aziri Mbashile. Désiré Ifude Shambani. Ali Haji Bako. Fundi Hesha Dju. Alhaji Simba. Fundi Shambani. Simba. Alhaji Ali Mohamed Kari. Mbabaho. Maulida Ali Fudihe. Endelea, endelea usalimu, endelea usalimu. Black yao. Sadiki Nimu. Hamada Zubeir. Mze wangu, zuku wangu Mwaswili, Dembeni. Mze Asmani Mze. Mze. Asmani Mze. Haji Django. Bwana harusi. Bakari Mohamed Nimu. Abu Smith. Lera Shwani. Aya, rinke, rinke hunu. Rinke. Alhaji Kasim Fudihe. Ina twapurusa. Ya, ina twapurusa tsi dhukuru. Ina twapurusa, ina wanike baiti sa tsi dhukuru. Ina famba wa udahu. Ina famba. Haya. Mangama. Ngoto wamu. Ngongwe. Haya, haya, ndiye. Maendeleo, siyakuwa wanike. Maendeleo ya Ngongwe. Renga, renga. Mridju. Dembeni la mabwana zozo. Mungu ni ngome, wangu ni bwana tsungia. Oh. Montelimar, Dembeni. Sahidi. Omdji wa Uziwani. Mundhi, Mundhi, Mundhi Uziwani. Mshababi wa Ifude Shambwani. Mshababi wa Dembeni. Marseille. Lyon. Kamago. Nimu, kaswadi ko turbine. Dembeni. Haya, kausa, kausa. Uroveni. Salimani Hambu. Fundi he Shadju, fundi he Shambwani. Fundi he Shadju ne fundi he Shambwani, ha? Ndjwayezi Hambu. Pada la Ngongwe. Haya. Haya, renga, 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 uya. Oh. Mafundi ya Mbadjini. Mafundi wahe Ngazidja. Mufti Akbaru. De Pimba. Bandamadji, Doba. Doba. Saweni. Kambude. Haya, pada la Ngongwe tsiunika. Ewa ndio. Ok. 9700 au. Ya, 9500 au. Inu, safula ipvudihe. Jimla yahe mapesa rumisha pvanu 9500. Kapvatsi photocopie. Rumia 9500. Sawa, samaha kwezi ukaya bahasha hangu itsanganyiha na tsaino ya Hadji Yusuf Ali Bana Madji na Doba. وما على الرسول إلا البلاغ المبين. Mekurese omwana ma Ali. Ilade ya mze. Ya mze, ha? Kwezi. Kwezi, yapvo hapvasa inu ngaridjo karibisa shemedji wangu Ahmad Zubeiri, yapvo harumwa le djidji la Bandamadji la Domba ikao wao ndo ngwao harumwa le shughuli linu, yadje yarenge ze shukura zahe. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Kwezi watukufu wa Marengwe, ndo ukali mbeshelani marahaba mendji, pvo mdjo wahanyu, epvenge kwezi, mdja ndo ka mdjo redjeyi ndo makazini hanyu, وما على الرسول إلا البلاغ المبين، وما على الرسول إلا البلاغ المبين. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Epvenge kwezi, narikaushiyane, rilo uhalima ho wana wanu. Assalamu alaikum wa ila liqa. Ewa, risha eza hamwa. Apvo nyi wandazi ngamdjo karibia hunu, mdje mbale ze zilala tabu mwandra mwazivumbuwa. Mlekeze wandru walo mibarini hunu. O wandazi, nam. Ah, en fait, pourquoi on marche même pas ce truc ? O wandazi, namtsengele hunu mdje mlekeze zila tabu za lazimu wandru wakao mibarini hunu wasienzi. Nampeze, o wandazi. Hama nde ni mtsidjuwa wilazimu mtsengele hunu. Waangalizi watukufu wa Shilanga TV, mkarimwa mkaudunge maulida yahe mariage ya Merdini Solihi na Sophie Mausiri ho mdjini Demeni. Maulida yakaza pvanu, apvaha ngwadjo koshana walemba hindru, wasi ngarimnikoni rendez-vous. Eka ukumbi, sa ukumbi udjo handisa. Donc, apvo ngaridjo dunga ukumbi pvanu masihu, pvanu djioni, pvanu ngaridjo ka masihu. Donc, mbeshani marahaba, nyi wakaangalia yenu zote pia. Donc, ngaridjo mnikoni rendez-vous harumwa ye ukumbi, pvanu djioni, insha Allah taala. Apvo, djio djema, à tout à l'heure. Marahaba mendji.